Ien denove. Kio estas tiu afero? Mi ne plu povas elteni ĉi tion. Estas kvazaŭ ĉie kie min iras, ĉio kion mi vidas, estas tiu terura alta maldika ŝajne senvizaĝa estaĵo. Li ankaŭ hantas miajn sonĝojn, ekde kiam mi unuafoje vidis lin. Ĉio kion li faras estas stari tie, kaj rigardi min. Mi ne povas forskui la konstantan senton esti rigardata. Estas kvazaŭ mi neniam estas sola. Mi malamas tion. Mi ne povas dormi. Mi ne povas iri eksteren, kaj mi ne plu povas agi kiel normala homo sen li estanta tie. Mi multe serĉadis pri li la lastajn 2 tagojn, googlante kiel mi plej bone povas priskribi lin. Ĉio kion mi povas memori estis ke li estis neeble alta maldika viro. Mi diras neeble, ĉar neniu homo povas esti tiel alta kaj tiel maldika. Tute ne estas nature. Mi kiel eble plej bone provis rememori lian vizaĝon. Mi pensis ke tio eble helpos malvastigi la serĉadon, sed ne estis unu. Mi ne memoras vidi la vizaĝon de tiu afero. Ĝi estis preskaŭ nur malklaraĵo, kaj aldone, mi neniam povis rigardi lin sufiĉe longe sen senti min maltrankvila. Mi kutime nur marŝas al la alia direkto aŭ, se estas sonĝo aŭ koŝmaro, mi ĉiam vekiĝas antaŭ ol mi povas havi bonan rigardon. La serĉado donis al mi ion nomatan la maldikulo. Kio diable estas maldikulo? Ĉu tiu mita estaĵo estas la afero kiu kaŝrigardas min? Ne povas esti. Mi rifuzas kredi tion. Mi ne forlasas mian domon de 2 tagoj. Mi nur legadis pri ĉiuj maldikulaj rakontoj. Ne necesas diri ke dormo foriris dume. Nenio estas ĝusta plu. Mi pensas ke mi kolerigis lin ne lasante lin en miajn sonĝojn. Mi daŭre aŭdas frapadon sur la fenestro malfrue nokte, kaj knarado sur la planko dum mi estas sur la lito. Mi scias ke oni diras ke domoj faras tion mem, sed ĉi tio estas malsama. La bruoj ne estas de la domo, estas pezo ĉe ili, kiel mildaj paŝoj. Tamen, ĉiufoje kiam mi iras kontroli, estas nenio tie. Sed kiam mi reiras en mian dormoĉambron, mi ĉiam havas la senton esti rigardata. Diru al mi, ĉu vi iam sidis en ĉambro sola, fenestroj kaj pordoj fermitaj, kiam subite la pordo malfermiĝis senkiale? Mi pensas ke ĉiuj trapasis, sed mi estas malsama. Ĉiuj fenestroj estas fermitaj dum ĉirkaŭ semajnoj nun. Mi ne estas fantomkredemulo, aŭ io tia, sed ĉi tio ja estas stranga. Mia dormoĉambro tamen komencis pli malvarmiĝi lastatempe. Vere pli malvarmiĝi. Mi uzis kandelojn por provi varmigi la lokon. Mi ne scias kio okazas. Mi iris eksteren por la unua fojo post pli ol semajno. Mi pensis ke eble miaj iluzioj venas el esti enfermita kaj pasigi tro da tempo timigante min per legado pri la maldikulo. Mi trairis mian ĉiutagan vivon, kiel eble plej bone, kaj, je mia surprizo, neniu signo de tiu afero. Ĉio iris bone fakte, kaj mi komencis forgesi pri la tuta afero, ĝis mi hejmeniris. Mi marŝis tra la arbaro, provante preni kiel eble plej multe da freŝa aero antaŭ ol esti hejme, kiam mi trovis pecon de papero kuŝanta tie meze de la vojeto. Mi kutime nur pensus ke tio estis aĵo de iu alia lasita tie, sed ĝi estis tre blanka. Ŝajnis kvazaŭ ĝi estis zorge metita tie, ne pli longe ol eble antaŭ 20 minutoj. Mi prenis kaj turnis ĝin. Estis desegnaĵo de tiu afero, la maldikulo. Tre krudaj linioj bildigis lin kun la vortoj ne skribaĉitaj laŭ la flankoj de la paĝo. Dum mi provis deĉifri tion, la nuboj rapide nigriĝis. Mi iris hejmen sufiĉe rapide por ke la pluvo ne atigu min.
Mi sedis rigardante tiun bildon, provante el trovi kiel gi aperis, pensante pri kiel nova gi estis, kai scivolante kiu aciulo desegnis, kai lasis tium tie por mi. Mi nur iris en litigi, pensante che mi pli bon fartigios post iom da dormo. Tiu desegnaĵo certe estis malbenita. La maldiculo estis in mia sonĝo denove hieraŭ nokte. Tio ŝajnis tiel reala. Mi estis mia lito kaj vekiĝis, kaj vidis lin stari tie, en la angulo de mia dormoĉambro. Mi provis skrii, moviĝi, fari ion ajn, sed ne povis. Mi kuŝis tie, frostita en timo scivolante kio okazos poste. Li nur levis sian brakon kaj etendis ĝin 3 metrojn al la litkapo kaj riposis sian manon super miaj okuloj. Mi diras mano, sed tio ne aspektis kiel mano, sed pli kiel tentaklo. Tiam mi redormis. Kiam mi vekiĝis, estis nenio. Kia malsana sonĝo. Kaj alia afero ekokazis post kiam mi alportis tiun bildon heimen. Miaj elektraĵoj fuŝiĝis. Mia tekkomputilo malŝaltiĝas mem, eĉ kun plena baterio. Mia televidilo hazarde statikiĝas. Mia poŝtelefono ne funkcias. Ĉi tio, kune kun la malfermiĝantaj portoj, konstanta sono de paŝoj nokte. Mi bruligos tiun ĉi nokte. Mi bruligos la paperon tute ĉi nokte. Ne. Ĉi tio ne povas okazi. Mi rigardis ĝin bruli la lastan nokton. Mi prenis tiun pecon de papero eksteren hieraŭ nokte kaj rigardis ĝin bruli. Kiel ĝi povas reveni? Mi eĉ ne povas telefoni por helpo kaj mi estas tro paranoia por forlasi la domon. Mi ne scias kion fari. Aferoj fariĝas tro multe por trakti nun. Tago post tago pli kaj pli da tiuj malbenitaj bildoj venas. Nenio funkcias en la domo kaj mi daŭre pensas ke mi vidas lin en la domo. Kiam mi forlasas la dormoĉambron, mi pensas ke mi kaptis ekvidon de li en mia flankvido. Ĉi tio frenezigas min. Ĉu tiu afero vere invadis mian domon? Se jes, ne estas sekura loko. Se li povas kapti min ĉi tie, li povas kapti min ie ajn. Ĉi tio tamen ne signifas ke mi falos sen batalo. Mi ŝlosis miajn pordojn kaj fenestrojn kaj prenis sufiĉe da manĝaĵo kaj akvo el la kuirejo por ĉirkaŭ semajno. Mi rezistos en mia dormoĉambro kiel eble plej longe. Mi ne sentas min sekura ekstere nek en mia propra domo. Ĉi tio estas mia lasta rimedo. Mi scias ke li havas ion malbonan por mi. Mi nur scias tion. Kial do li tiom timigas min ĝis preskaŭ freneziĝo? Mi barikadis min en mia ĉambro. Nenio eniras ĉi tien sen mia scio. Malfruiĝas. Mi provos io ripozi. Fek, kio estis tio? Mi ĵuras ke mi aŭdis ion moviĝi. Certe estis, ĉar mi eĉ vekiĝis. Ĉi tio ne estis ordinaraj paŝoj, kiam mi aŭdadis antaŭe. Ne. Ĉi tio estis alta kaj intensa bato. La maldikulo scias ke mi estas ĉi tie. Mi ekstarus por ŝalti la lumojn, sed estas inutile. Li fuŝis la elektron. Mi kuŝas ĉi tie timigite, rigardante la plenan mallumon. Mi scias ke ĉi tio sonas freneze. Sed ĉu vi iam vidis nuancon de nigro pli malhelan ol kutime, kiel tiam kiam certaj ombroj ŝajnas pli malhelaj ol aliaj? Mi ĵuras, eĉ se mi nun estas en kompleta mallumo, ke la angulo estas pli malhela ol io alia. Estas la sama angulo de mia koŝmaro. Estas kvazaŭ la ombro moviĝas. Mia nokta vido pliboniĝas nun. Mi povas vidi iom pli detale. Oh ne. Mi povas vidi la silueton de viro en tiu angulo. Vere alta maldika viro. Ŝajnas ke li portas komerckostumon. Ve, estas li. Li estas ĉi tie, ĝuste kiel mia sonĝo. Mi kuŝas frostigita en timo scivolante kio okazos.
Li levas siajn brakojn kaj etendas ilin trans mian ĉambron kaj super mian kapon. Li ripozigas siajn manojn. Ne, tio ne estas manoj. Siajn tentaklojn sur mian frunton. Mi ekpensis kapti lian brakon kaj forpuŝi ĝin, aŭ leviĝi de la lito kaj provi trairi la pordon. Sed io diris al mi che estas inutile. Nenio helpos min nun. Liaj tentakloj kreskis laŭlonge kaj serpentumis laŭ mia korpo, malrapide ĉirkaŭvolvante min en ian nigrigitan kokonon. Antaŭ mi povis skrii, la mallumo atingis mian vizaĝon kaj kovris mian buŝon. Dum li envolvis mian kapon, la lasta afero kovrota estis miaj okuloj, kiuj estis firme fermitaj la tutan tempon. Mi decidis malfermi ilin, unu lastan fojon. Mi rigardis supren, kaj jen li estis tie, staranta rekte antaŭ mi, rigardante malsupren. Tio estis la lasta afero kiu mi vidis, antaŭ l' mallumo forprenis min. Kvankam li ne havas vizaĝon, mi ĵuras, li ŝajnis rideti. Saluton, mi estas Erikso. Mi volas diri ion al vi. Ĉe mia Patreon-paĝo mi aldonis novan rekompencon al la nivelo sperta kolektanto. Vi povas havi aliron al la datumbazo de la kanalo. Kiel vi povas vidi sur via ekrano, la datumbazo konsistas el 15 gigabajtoj da dosieroj, kun ĉiuj fonmuziko, fonvideaĵo kiun mi uzas, kaj sonefektoj, ĉiaj efektoj, de pordo ĝis infana ploro, de pluvo ĝis zombio. Ĉio ĉi kompreneble organizita. Ĉi tio povas esti tre utila al vi kiu kreas ian enhavon en interreto kiel mi. Kaj mi diru al vi ke la informoj en la bildo estas mallongigita. La datumbazo ankaŭ enhavas ekranefektojn, gifojn, tiparojn, bildojn kiujn mi konservas por ebla uzado kaj eĉ ĉiun tekstan rakonton tradukitan, kiu aperis en la filmetoj ĉe YouTube kaj Patreono. Do alklaku la ligilon al Patreono kiun mi lasos en la fiksita komento ĉi sube kaj akiru ĉion. Kompreneble aliflanke ĉi tio ne estas la sola nivelo, vi ja povas subteni mian kanalon per nur $3. Estas malpli ol antaŭe, sed la helpo kaj dankemo estas egale grandaj kaj gravaj. Ne forgesu alklaki la ligilon ĉe la komento. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.